Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar muhajir kemp Bangladesh. Bekkúnore ekkán hotá hoitó mone hoór mottún. Ki hoilé mani ehón duniyar mazé, cóoror mazé hotá hoitó sailé UN ziyán boinné, hukukul insani ziín boinné duniyar mazé, híin musolmanolla no. Híin musolmanolla no, híin ókkol Yahudi Nasara ókkololla boinné de. Zodi aijja de Rohingya musolmanor uore de asé, mani aijja eddin lamba thaim loi genocide solodde, hé genocide zodi hono mani Yahudi Nasara ókkolor uore, hono Kiristanor uore zodi solto, etodin de asé mani duniya híyan de asé complete bábe alok hísabe ekkán diya mani khudmuktari de asé hókumot tara mani Rohingya faito. Hétolla mani yián di Indonesiar Mocorike Timur, fura gorí Kiristan asé de, alok gorí tarare de asé ekkán khudmuktari riyasot de asé tarare di félaiyé Indonesiattú alok gorí. Héndilla Sudanor Darfur, fura gorí Kiristan, híinore de asé mani khudmuktari tarar de asé, mani ekkán de asé, ei doula hísabe de asé tarare di félaiyé. Mani Sudanor mani Darfur. Te hé hísabe de asé ehón añára refugee kempottún añára zedukkún mani ke añára demonstration gorír, zedukkún manúic añára dol óiyaré de asé, mani duniyaré de asé, añára de asé, mani añára rai ókkol, añára mani perecani ókkol buzáir. Híyar bodol de asé, mani añárattún de asé duniyaré e hotágan buzáitam, añárattú bout behétor óito. Honnán hoilé, ehón hono añáráre mani dóro, añárattú Mogottún añáráre repatriation gorá no forer, Bormattún repatriation gorá no forer. Kiyólla añára héçe de asé, tuáñra bekkún zano, decóttu aiccé de manúic, bou uggúa loi gilé mani ekká zala fula goillé bou híba dáili goi, amotto hóure de asé manúic zon loi zai aró bou híbare repatriation gorá. Tóile repatriation gorá de kiyólla bou híba de asé mani yiánottú mani de asé ar górottú hé górot giyé de tolla, mani hétolla híbattú de asé nizor mani baf mar góror mazé daiya foijjé, uitará zulum setum gorór buli. Tóile de asé amotto de asé mani forottún zai aró hóure zai, manúic zon loi zai aró bou híbare repatriation gorá. Héndilla añára hono de mani Arkanor mazé añára dui lombor koum de no, añára hono báca koum no, añára Arkanttú aiccí de no, héndilla Mog ókkol zedún niki Nepalottú, Sri Lankattú, héndilla mani India Tripurattún, zedún niki Bangladecót de asé mani de Noakhalittún, héndilla de Bandarbonottún, héndilla de asé mani Muckálittún, zedún Mog ókkol, báca Mog ókkol Arkanor mazé giyé, híinore repatriation gorá, híinore de asé mani, ei de asé zai aró Rohingyar zobin gín loi loi aró de asé, tarare de asé gór bañdí de, tarare zobin ókkol der. Bormar hókumot loti loi aró ehón Mog dhañr ziín asé, Mog sur ziín asé, híinottú loi. Híinottú loi aró bade Mog híinore de asé fura duniyattún de asé mani Dhaka bandara decóttún Dhaka loi zai, Arkanor mazé de asé mani cúndor gorí tarare zobin di, zaga di, zendilla niki Ihudiye de asé Filistinottú zaga hári loi, duniyattún Ihudi ókkol aní aró mani de asé Ihudi koumor nosol ókkol barar, héndilla Mogot, Mog terere, Mog dhahaito de asé, héndilla duniyattún Mog ókkol tuwai tuwai aní aní Arkanor mazé Rohingyar zobin ókkol loi, héndilla Mogot de asé, mani de asé, generation ókkol barar. Tóile iyetolla buli hoóidde añárattú Mogottún adde Bormattún repatriation gorá no forer añáráre. Añáráre Bormattún adde Mogottún repatriation gorá no forer. Añárar zobinor mazé añárattún kiyólla sur hodún ekalla girosore repatriation goráito? Sur hodún ekalla añáráre giros hodúnore repatriation gorá forer? Tóile añárattún hoó foredde, duniyaire hoó foredde, duniyair hukukul insanor mazé, UN-or mazé ekkán charter asé. Duniyair mazé zodi honó koumore zulum goródde óile, hé decót zodi hókumote zodi mani híyanor honókkán bisar no goródde óite gile, híyanor mazé honókkán giyan no goródde óite gile, koum íbare zodi honó hefazot no dodde óite gile, koum íbattún nize bade átiyar dóri, laçi cúça dóri ar nizor hókore loibolla buli, nizor hefazotolla buli laçi cúça dóronor mazé jaiz asé, híyan UN-or charter-or mazé leká asé. Híyan UN-or charter-or mazé leká asé, kanunor mazé leká asé. Tóile hé hísabe de asé añárattú ehón átiyar dóronor mazé añára gair kanuni no. Añára híyanor mazé de asé mani ekkán de kanuni hísabe añára átiyar dóri fari, tuli fari. Te hétolla hoitó saidde tuáñrattún ehón añára Bormattún Mogottún repatriation gorá foredde no. Zedera sur ókkole, mani Ihudi ókkole zade Filistinor dhañti gorí aró, Filistinor dhañti gorí zendilla mani Filistinor uore de asé, mani ehón de asé, mani zulume ang gorí félaiye, zulumor dhol, zulumor bazar gorom gorí félaiye, Yahudi ókkole héndilla Arkanottún añáráre nelai félaiye, aró amotto de asé, añáráre Moge adde Bormaye repatriation goráibo hoódde sur ókkol, dhañt ókkol, góror girósore nelai di, amotto góror mazé kobza goijjé de dhañt ókkol, sur ókkol añáráre repatriation goráibo néki? Yián añára refugee kemot de asé, fura de asé, koumottún, alem ulama ókkolottu, mastoróttun, añárattú buzá no foribó ni jinis yián? UN or mazé de asé, yián de asé, UN boinné de, yián de asé, musolmanolla boinné de no. Yián Yahudi, Nasara, Kiristanolla boinné de. Yián musolmanolla boinné de no. Zetukkún musolman ókkol, zetukkún fura duniyar mazé tuáñra sóo na musolman UN or de asé insáf faiyé né? Yahudi Kiristan óile fora dinottú dine, dui dinottú tin dinottú fa insáf. Yián UN hoóde yián añárálla musolmanolla boinné de no. Yián de asé Kiristan, Yahudi, Nasara ókkolla boinné de yián. UN edara yián de asé musolmanolla boinné de no. Añára UN ottú magile asé, mani duniyat magile asé, mani añára kessú dibar nái. Takot loi luwa foribó jinis hodún asé. Hétolla Allaye de asé Allar nobire yó magiyaró loibolla no hoó. Allaye Allar nobire magiyaró loibolla no hoó, takot loiyaró de asé, mani zobordost sinaiyaró loibolla Allaye Allar nobire de asé cíkka diyé de. Héndilla musolmanore Allaye de asé, híyan de asé Kuranor mazé de asé cíkka diyé de, Allar nobiyó de asé gorí gorí aró, híyan de asé Allar nobir ummotore de asé cíkka diyé de. Hétolla hoóidde, añárar Bormattún, Mogottún de asé, e sur ókkolottún añárar repatriation gorá no foribó. Añárar kella girós ókkol, girós ókkolor sur ókkolottún añárar repatriation gorá forer. Zendilla niki mani de asé, añí de asé decór mazé mesal dilam, hóoror mazé bou uggúa loi gilé hóor, mani hóor horí ya zamaiye zala dóile bou íba góror, babore góror mazé daili goi. Toi amotto buzí hín di de asé hóor íba, de asé mani gunari tunari, e se se cúna tuna inor de asé hosarare babi aró, manúic hodún loi zai aró de asé amotto babor ikká zai aró repatriation gorá bou íbare. Kella bou íba asóli de asé gór, ziya hóoror gór asé, ziya no hóoror gór no de tolla. Hétolla hoitó saidde mani añára repatriation Mogottú adde Bormattú añára repatriation gorá no foribó. Añára gorá no foribó kella, mani girósore kella añára sur ókkole repatriation goráibo. Te hétolla hoóidde, añárattún UN ottún de asé hók no faiyum né, fura duniyattú no faiyum né, nizor hók nizettú luwa foribó né. Ar refugee kemor mazé zetukkún juan ókkol asó, moloi ókkol asó, mastor ókkol asó, iíne bekkúne de asé mani ek awaz di hoóde ken, tuáñra añáráre, añárar decór mazé añáráre de asé mani sef zone di aró, añárar de asé mani R2P di aró añáráre golai do gai, ar zodi golai di no faro de óile duniyai añáráre mani laçi cúra do, añárar hók añára mari aró loiyum. Héen hoi aró tuáñra duniyaire mani devolution gorí táko. Duniyattú mago, kella duniyattú diya foribó, eta duniya mojbur ói zaiboi. Duniya mojbur ói zai, ar zodi duniyai no dileyó, nize bade óile yián gai kanun óibo. Kella duniyattú añára magi magi accílam, añára magi magi accílam, añára hotodin táki foriyar gór, foriya háñc tore. Añáráre tuáñra noóile decór mazé golai do gai, R2P di aró, añáráre safe zone di aró, ar noóile de asé laçi cúra tuáñra do, añárar hók añára mari mari diyum. Héen hoi aró de repatriation goró na. Tuáñra de altu faltu hodún de asé, mani de asé, mani zodi fodi aró de asé repatriation goró de, yián mazé alu ulto óibo. Tóile hétolla musolmanor honó uggúa tonzim zodi furi uçé de óile, mani íba terrorist boni zagói. Mog bagi zodi híba, Mog bagi zendilla gorér, héndilla zodi añára Ruáingga Mogor de asé editing goittám, añára terrorist boni zaitam boi. Añára hér Arkan mazé táibolla, mani boibolla to zaga no fai, fán ói zaito goi añára duniyattún. Kala ói zaitam boi. Yá Mog bagiye goródde añára musolmanor uore edúkkun tohsar, edúkkun rep zulum goródde, edúkkun mani giya goródde, zulum goródde añáráre, aijja Mog bagir uore duniyai honó hotá de asé mani statement no nela. Hétara de asé zulum goródde yiánor mazé honó hotá mani tará terrorist buli, tará de asé mani de asé héndilla sontaras buli hoi aró héndilla duniyai de asé honó hotá statement no nela. Zodi añára musolman óitam, etodine añára musolman hínottú de asé hobor ókkol ói foitto. Hotá yián buijjó na? Hétolla hoóde kanuni hísabe tuáñra de asé mani duniyai de asé añára noóile R2P safe zone di añárar Bormát golai do, añára noóile no farot dóite gile añárare tuáñra de asé mani rasta gorí do, añárar jinis fottor do, añára de asé mani añárar hók añára mari aró e dhañtottún, e zalem ókkolottún añára loiyum, ar loi no farot dóite gile añára de asé mani rasta kúli do, añárar hín añára laçi cúra zugar gorí, añára gorí ar añárar hók añára loiyum. Hotá yiánor uore tuáñra bohós goró, yiánor uore de asé mani de asé bekkún muttefek ó. Tóile honóde hók faibar nái, honikka honikka no dibo. Maile zede sis kudur asé. Ar de maile zede hín ókkol ki ki hín tuáñra hoi fara. Fara hoso dibo, horhora bátor dola dibo, duwa goti dibo. Zomin hodi maile no de. Yián honó duniyar maile no de. Hotá eddur buzí faijjó buli acá gorí. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mani Insánor hukukor babote asé, ki charter ókkol leká asé, ki kanun ókkol leká asé, hín bekkún tará dekér. Bekkún zaneyó, hín foreró, zaneró. Hoódde kiyólla ze decór mazé giyé, decór mazé tará mani eskan loiyé, decór mazé mani giyé, hé decór mazé ekkán de asé Ruáingar namor uore de asé, mani ekkán luha, ekkán de asé mani, ki nam hoó, sainbord loi, ekkán de asé ofis kúli, fura duniyaittú de asé loi loi aró hái farer, loi farer. Tóile añára de asé mani loi farer de yián, yián zodi añára hoóidde óite gile, añára duniyai zodi añára noóile añárattún Bormát, Bormár mazé añára Ruáingattún, Ruáingare de asé Mogottúno, Bormattúno añára repatriation gorá forer. Añárar decór mazé añára zaibolla añára rasta gorí do, añára zodi rasta gorí di no faredde óite gile añárare de asé mani añárar hók loibolla, añárare de asé, tuáñra de asé mani laçí sura do, laçí sura di no failleyó kom az kom añára rasta gorí do. Híyan zodi tará hoódde óite gile dec híyanor mazé tái no faribó tará. Añárar activist ókkol hotá híyan hoilé dec ziyánot giyé, ziyánor mazé mai mai sainbord tuli hár, hé tará sainbord híyan loi hái no faribó dec híyanor mazé, hétolla hotá hín no hoó, hók hín no hoó. Tará de asé mani leká lekí loi, leká lekí loi, fura duniyar mazé, Yasir Arafat fura duniyar mazé háiyat furai félaiye, leká lekí gorí aró Filistinor kuna óddo hásil gorí no fare, koborot giyé de. Leká lekí loi hono duniyar mazé hók hásil gorí faijje. Hono kafer óite musolman óite hono hásil gorí faijje. Hétolla hoóidde añárar activist ókkol ziín niki Yurop Amerika duñrer, hé tará hoi fare, lekin tarár de asé mani ofis bon ói zaibo buli, tarár de asé mani diye, mani taito diye de ekkán ziyán niki permit diye, permit yián kali loi firibo buli, hók hotá iín no hoó tará. Tará iín hók hotá no hoó, tará iín loi loi duniyar mazé tará fuain fali aró, tará zindigi goríbolla buli sai roiyé, lekin de asé añára hé manúicoré, hé Ruáingar activist ókkol añára yián hoitó sair, tuáñra zodi hók hotá yián hoó, dec híyanor mazé tái no faredde óite gile, tái faredde decór mazé do, añára Arkanot zai faille, Arkanottún tuáñrar de asé, añára de asé fura hórosa ókkol, tuáñrar gór hórosa, fuain hórosa, iín Arkanottún di beça, di beça, añára tuáñrare salaiyum. Yahudi nosara ókkolor de asé, mani hórati fon ókkol loile tuáñrattú sala no foribó. Tuáñra hók hotá yián hoó duniyaire.